الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أجل على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وقالت عائشة رضي الله عنها: استأذن رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ائذنوا له فبئس رجل العاشرة هو. فبئس رجل العاشرة هو. Berkata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, pernah meminta izin seorang laki-laki untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun berkata, izinkan oleh kalian laki-laki itu bertemu aku. Namun sejahat-jahat laki-laki adalah dia. Summa lamma dakhala alana lahul qawla. Kemudian manakala laki-laki tadi masuk bertemu dengan Rasul pun menyambut dengan lemah lembut. Falamma kharaja, manakala pulang itu laki-laki, qultu, Sayyidatina Aisyah pun bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, qulta fihi ma qulta. Tadi pian mengatakan sejahat-jahat laki-laki adalah dia. Summa alanta lahul qawla. Tapi engkau berlemah lembut kepada laki-laki tersebut. Faqala, Nabi pun menjelaskan. Artinya kenapa pian kada berdiam? Kenapa pian kada marah? Padahal laki-laki nang baelang tadi adalah jahat. Kenapa pian kada marah atau berdiam aja, malah pian asyik ucap bekesah bahkan dengan bahasa nang lamah lembut. Faqala ya Aisyatu inna syarran nas alladhi yukramu ittiqa'a syarrih. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun berkata, wahai Aisyah istriku, sejahat-jahat manusia itu ialah orang yang dimuliakan karena orang lain takutan dengan kejahatannya. Jadi kepada yang dimuliakan tapi orang takutan bila kada memuliakan lawan kejahatannya, maka nang dimuliakan tu sejahat-jahat manusia. Artinya orang kada ikhlas memuliakan. Orang tu kada ikhlas memuliakan. Orang indah dapat jahat darinya lalu memuliakan, lalu menghormati. Nah, jadi jar Rasulullah, nang jahat itu orang itu dimuliakan karena takutan akan kejahatannya. Kita pang jangan juga memuliakan orang karena takutan kejahatan, kecuali semalam karena darurat. Nah, jadi hadis atau kisah akan Rasulullah ini berlemah lembut kepada orang, menerima dan menghadapi tamu padahal orang itu jahat, bukan karena sedin takutan kejahatannya, kada. Bukan. Oleh karena itu jar Nabi, nang jahat itu orang, nang dimuliakan itu jahat, nang memuliakan jahat juga karena takutan kejahatannya. Amun kada takutan kejahatannya cuma karena sekedar memuliakan aja, kada masalah minta maksudnya.
walakin hadza warada fil iqbal wa fil kasri wat tabassum. Nah, ini masalah kita baik-baik sama orang, padahal harusnya kada harus baik. Kada harus. Kita baik-baik kepada orang yang jahat, maksudnya nang kelakuannya kada bagus. Maksud baik-baik di sini pertama iqbal. Kita kawani aja, kita hadapi aja mereka. Wa fil kasyri, kita senyum aja lawan mereka. Wa tabassum, bergaul, senyum, bahkan tertawa-tawa, itu nang boleh. Bahkan jangan kita merendahkan dan menghina orang nang jahat, itu kada boleh juga. Kada boleh. Nah, fa amma sana'u, adapun memuji-mujinya, fahuwa kidbun surahun, itu makam tasalah. Nyawalah orang baik, nyawalah orang mulia, jangan. Karena itu kizbun, itu berdusta. Adapun menghadapi mereka dengan senyum, dengan kelakuan baik, itu kada salah. Kada. Kita malah telah memperlihatkan akhlak nang mulia kepada mereka. Tapi memuji itu kesannya mendukung lawan kelakuan inya nang jahat. Inya nang jahat tuh dipuji, situlah tahan timpas. Berapa ikong dah musuh nang mati salut seorang. Nah itu luput. Wala yajuzu, kada boleh illa li daruratin, kecuali darurat benar, dipaksa misalnya. Bayannya li daruratin au ikrahin yubahul kizbu bimislih. Nang boleh kita itu berdusta. Dan masalah dusta kalau demi kebaikan masih dibolehkan. Tapi mun kita seronganan nang memuji-muji lawan orang nang kada baik, jangan. Jangan. Kepada yang dirahmati Allah, bagus sejak leleh. Namun kepada yang mulia, orang itu korupsi, cuma kadewani menyambat kepada yang biasa nih. Harus yang mulia disambat. Kenapa? Kalau pina tampiling sidin atau kalau pina disambat sidin, berarti kita sudah kada ikhlas lagi tak kepada yang mulia itu tak. Kepada yang mulia Bapak Ketua Langgar, padahal Bapak Ketua Langgar itu terkenal menyuntan duit langgar. Lalu kita kepada yang mulia, nah jangan. Menang dirahmati Allah, kada masalah, kita kada berdusta. Semua orang dapat rahmatnya Allah, iya kan? Nah, kama zakarnahu fi afatil kidhib, bal la yajuzu sana, satu nang kada boleh memuji-muji lawan orang nang salah. Wala tasdiqu, membenarkan lawan gawiannya nang salah. Wala tahrikur ra'si, atau mengunggutakan kepala fi ma'radil takrir, tanda setuju ala kulli kalamin batil, atas kata-kata nang luput. Nah itu jangan. Fa in fa'ala dzalik, kalau memuji, membenarkan, menggerakkan kepala tanda setuju, fa huwa munafiqun, orang itu berarti munafik. Bal yang bagi mbah kalau terdundum, lalu orang misalnya kita hadapi ke itu kayak apa? An yungkira, bahwa kita kada membujurakan. Kalau kada kawa berkata ikam salah, kada kawa, fa illam yaqdir, kada kawa kita, fayaskutu bilisanih, maka muntung jangan mendukung, muntung jangan memuji. Wa yungkiru biqalbih, tapi hati kita hatan muntung beranai tadi, tetap hati kita menyalahkan. Mun mendukung kada, mun memuji kada. Nah, jadi amunnya cagar bermasalah, cagar darurat, cagar berbahaya,
kita ditatingnya di sini ke parang kayak pundanya bagus saja Pak, itu aja. Kada harus lebih juga. Undang ini harap kadanya, harap Pak, mengharap dosanya, ya Allah, bisa ya mahalabi, ya Allah, ada halabiwi sedikit dah. Intinya hal seperti itu darurat ngarannya. Ini, nah, nang kada patut dipuji, dipuji, nang kada patut dimuliakan, dimuliakan. Tersalah kita, nah, tersalah. Asyidda'u 'alal kufar rahama'u bainakum. Umatnya Rasulullah itu adalah orangnya lawan nang salah itu harus tegas tapi bijak. Rahama'u bainahum, kasih sayang lawan sesama umat. Al-afatul thaminata asyara ta'al-madhu, penyakit muntung langka 18, yaitu pujian yang keluar daripada muntung. Wa huwa manhiyun anhu fi ba'dil mawadhi'. Bermula pujian itu kadang-kadang dilarang pada beberapa tempat, memang kada seluruhnya dilarang, tapi ada yang kada boleh. Manusia secara umum ada awam, ada wali, itu aja. Nang awam-awam ini hidup jangan minta dipuji, jangan minta dan bececari pujian. Dan dia si awam ini sukanya memuji-muji lawan orang lain, dan riba benar hati memuji-muji sesuai kebenaran dan kejujuran. Memuji tadi berkait lawan nang masalah di atas tadi. Jadi kita nang awam ini tak biasa, harusnya jangan minta pujian tuh, jangan bercari-cari pujiannya tuh. Kenapa? Ada pantas. Kayak apakah jadi apakah pokoknya ada pantas dipuji. Mbah, apa amalan nang bagus, apa permintaan, apa pemikiran hati nang bagus, mamuji, itu aja. Kita nang awam. Nah, ada bubuhan wali, itunya dasar kadada minta dipuji, tapi mereka betuyok dipuji. Amin tuh. Ada kita berusaha kada minta puji, dan saat dipuji kalau kawa kada katuju. Nah, minto kada katuju. Ada bubuhan wali itu netral sudah, normal hatinya. Ada kita nih anu lepeh-lepeh bulat. Jadi kadang-kadang tercabur, kadang-kadang kada. Nah, maka dari karena itu fi ba'dil mawadhi', pada sebagian tempat pujian itu berbahaya. Nah, berbahaya. Jadi ringkasnya kayak itu aja. Kita nang awam nih jangan mencari pujian dan jangan meminta-minta pujian. Tentunya menampai-nampaikan kelebihan. Bersembunyi aja. Caranya bersembunyi nang hakiki bahwa hatinya selalu memandang dia nggak punya kelebihan, itu tersembunyi dan itu bersembunyi. Bukan artinya berpatak, bukan artinya berhilang, kada. Rasa yang harus dihilangkan, yaitu idfin wujudaka fi ardil khumud. Kisah diri ini ditiadakan, itu aja. Kisah diri ditiadakan. Ngarannya orang tuh berpatak. Nah, dan selalu didustaakannya bila pujian itu kainya. Dan inya jujur ngomong bahwa lain inya jujur, walaupun orang mungkin mengarasi nyawa toh nang sembahyang datang di mana kami memuji nang lain inya lain enggak. Kadang nggak patut dapat pujian, wah koyo juan nenehnya. Dia berkata jujur, lain inya, lain. Dia sudah mencoba belajar dan mengamalkan bahwa nang patut dipuji itu orang, bukan inya. Itu jujur, inya kada berdusta. Inya jujur.
dipuji pemurah, dipuji peibadat. Datang pujian ke inya tapi inya lain, ndak ada patut, undak ada patut dipuji. Nah, awal bermula itu lalu gawiannya kada mencari pujian, kada minta pujian, bahkan amalannya memuji-muji orang. Itu Jepang. Bahkan bila pujian kayaknya didustakan inya, ada bucur cinya. Kada. Nah, nang kada paham tuh lalu bakal lahir jeta. Bongolnya ini, dasar situ nang bagus. Maulah bina mengelak-ngelak terus. Memang hidup harus mengelak. Unjuklah pujian itu kepada yang berhak. Kada kau kita jujur. Dan harusnya kada perlu dijawab. Wah, ada unda atau pada usah. Berani aja kita. Hati aja nang menolak. Kenapa jadi menolak? Karena memang kada patut dipuji. Kenapa jadi kada patut dipuji? Karena memang di diri kada ada kisah. Apa nang hendak dicari, apa nang hendak dituntut, lalu saat kada mencari, kada menuntut, datang pujian ke diri, kada merasa. Lalu serangan datang bertubi-tubi, dia buktikan bahwa dia kada hendak, lain hendaknya, hendak kada pantas dipuji, hendak kada pantas disanjung. Nah, perasaan itulah yang harus diamalkan oleh orang awam. Karena Allah akan membukakan hijab yang sebenar-benarnya. Lalu lorongnya memuji-muji orang, memuji Allah, memuji Rasulullah, memuji-muji wali-wali dengan membaca. Nah, kalau Allah dipuji ya subhanallah, alhamdulillah dan lain sebagainya, itu hobinya. Muji Rasulullah salawat, baca maulid, baca manakib itu muji wali. Nah, itu hobinya kada lain. Apabila dia melakukan ibadat, apabila dia melakukan kebaikan, datang pujian, di hatinya sendiri telah menolak, lain ada pantas enggak. Enggak ada pantas. Kenapa? Dia sudah belajar ini kisah orang bukan kisah diri. Belajar sudah. Ini kisah orang bukan kisah diri. Latihan siang malam, latihan pagi sore, dengan tujuan hendak membarasihi hati. Dia tolak Allah di dalam hati. Pujian itu didustakan oleh ini. Nah, iya kan? Adapun orang-orang wali yang sudah normal, nang sudah netral, dia senyum ketika dipuji, bukan karena dirinya yang dipuji, karena kekasih hatinya sedang dipuji. Ini lain bab, kita ini masih baris wala. Ada orang tuh wali, bahkan mereka kadang-kadang dengan sengaja menampaikan kekasih hatinya, memperlihatkan yang disebut tahaddus bin ni'mah. Mereka perlihatkan kekasih hati mereka. Mereka berjalan di atas air. Mereka sedikit pun sudah nggak ada yang menceritakan diri mereka. Nggak ada. Mereka terbang di udara. Mereka sedikit pun nggak ada tentang cerita diri. Dia memperlihatkan cerita kekasihnya. Ini yang disebut tahaddus bin ni'mah. Bahkan mereka berkata, aku bisa berjalan di atas air. Kalimat itu sudah digunakan bukan untuk dirinya. Aku bisa terbang di angin. Kalimat itu bukan ditujukan ke dirinya. Itu sudah jadi medi rasa itu di dalam hatinya. Hingga dia ngomong, aku bisa berjalan di atas air. Aku bisa terbang. Aku bisa ngomong dengan buaya. Aku bisa ngomong dengan binatang-binatang buas. Semua cerita tidak tertuju ke diri dia, tapi kepada kekasih hatinya. Itu yang disebut tahaddus bin ni'mah. Ada kita kada kasih itu balum lagi, kada kebatisan muka kena mendipuji orang balum, ada sanggup. Kita ini masih lagi punya hati penyakit bercari-cari pujian. Dihapus dulu itu, ditiadakan dulu itu. Gimana caranya? Idfin wujudak fi ardil khumun. Cerita dirimu kau harus patak. Jangan ada diri ini punya kisah.
Jadi semua yang timbul di diri ini kisah orang. Nah, itu dulu latihan siang, malam, pagi, sore, sampai saat pujian datang dia nyata mendustakan itu pujian ke dirinya. Nyata juga lain. Ndak ada pantas, ndak ada patut. Hari-hari terbiasa hingga dia semakin dipuji semakin menolak, semakin dipuji semakin kada pantas. Terus hingga Allah bukakan futuh bahwa ketika orang memuji dia sadar kenapa dia harus menolak, kenapa dia harus mendustakan, kenapa kayak ini. Harusnya orang memuji julung kepada nang patut, yaitu kekasih hati. Lalu berubah, asalnya ada lain unda, itu cerita diri yang ditolak. Lain unda nang dapat pujian, unda kada pantas, unda kada bujur, unda kada baik. Ini orang memuji kita tolak. Sekarang dia berpikir orang memuji kalau dijulungkan lawan nang pasnya nih. Saat orang memuji jadi jerinya, ya Allah kekasihku memang luar biasa. Dia lupakan kisah dirinya. Dia lupakan kisah kelebihan itu di dirinya. Dia melihat pujian itu mengalir sebagaimana alami kepada yang berhak menerimanya. Pujian datang, wah dihormati orang, disanjung orang, mengalir seperti alami kepada orang yang berhak untuk menerimanya. Siapa dia? Kekasih hati yang patut dipuji. Akhirnya begitulah. Sampai dia sudah begitu mantap pujian itu kepada nang berhak, pujian itu kepada nang berhak. Akhirnya dia merasa bahwa kekasih hatinya luar biasa. Itu yang jadi mainan hati. Nah, selama hati kita masih mengesahkan diri, pujian itu ditolak dulu. Nah, tolak dulu. Nggak ada berhak. Nggak ada berhak. Itu kesah diri. Karena kita suka mengesahkan diri. Kenapa jadi kada berhak? Memang kita kada ada kes. Dan kita jangan bercari lawan pujian itu. Jangan bercari lawan apa? Kehormatan itu. Terus untuk mengimbangi, pujilah orang. Ya nang lalu anta syamsun, anta badrun dan lain-lain sebagainya. Pujian-pujian keluar dari mulut kepada orang. Suka hati ini bahwa melihat kelebihan orang, memuji orang, lalu berharap melupakan sedikit demi sedikit kebiasaan hati yang memandang diri dan memuji diri. Ini semua adalah jalan untuk kebersihan hati. Jelaslah. Nah, lalu orang awam nang kada paham dipuji lalu menerima. Nah ini nang berbahaya nih. Ini nang berbahaya. Kenapa jadi berbahaya? Maka pujian itu akan membuatnya ujub. Pujian itu akan membuatnya sombong. Ini lalu bermula pujian bagaikan pedang yang memutus pinggul orang yang dipuji. Nah ini nang awam nang bungo. Awam bungol pulang, tambok pulang. Nang cari pujian, pas dapat pujian ini nang berbahaya. Nang menuntut pujian dapat pujian ini nang kena bahaya. Adapun wali-wali mereka selalu dipuji dan saat dipuji mereka tambah asyik dengan kekasih hati mereka. Nah, memuji mereka kada berbahaya. Menyanjung mereka kada berbahaya. Maka orang yang memuji lawan wali, hatan pujian itu datang, mereka melihat mengalirnya pujian kepada sang kekasih alami, mereka tambah asyik, tambah salut dengan kekasih hati mereka. Sungguh ini kekasih luar biasa, punya kelebihan, punya keistimewaan. Buktinya pujian datang setiap waktu, setiap saat. Dia lihat semua itu bahwa ini kekasih hatinya yang hebat, kekasih hatinya yang luar biasa. Semakin pujian datang ke dirinya, silahkan alirkan pujian itu kepada kekasihnya. Makom dia benaik, derajat dia benaik dengan pujian tadi. Dan yang memuji pun karena memuji itu ikut naik.
Oleh karena itu, memuji orang saleh adalah jalan yang termasuk dianggap cepat menaikkan derajat. Memuji Rasulullah kan tujuan. Jadi saat memuji Rasulullah yang dipuji ini tambah asyik dengan Allah, tambah luar biasa sama Allah. Akhirnya yang memegang Rasulullah ini naik juga, kayak benang betapung, kalengannya naik, tapungannya naik juga. Oleh karena itu, madhun Nabi min afdalil qurubat ilallah. Memuji Rasulullah adalah paling cepat jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kenapa? Karena nang dipuji ini aman-aman aja. Karena nang disanjung ini malah asyik, malah luar biasa. Nah, jelaslah. Nah, yang penting dulu. Oh, jadi kita mendudukkan diri dan hati kita dulu, duduk di awam. Nah, itu aja tah. Dudukkan di awam dulu. Dan jangan bercari mohon pujian tuh. Jangan berpikir hendak dipuji. Mbah, kenapa aja? Karena kita kadada kesah. Kebiasaan lama kita merasa patut dipuji. Nah, kebiasaan nakal kita merasa patut dihormati. Entah karena alim, entah karena sugih, entah karena pejabat atau lain sebagainya dari kelebihan-kelebihan yang lalu kita cari pujian itu. Kita cari karena merasa labih. Nah, nang bungas merasa labih, nang awak seterek merasa labih. Nah, padahal kan kantut bebau istilahnya tah. Nah, jadi perasaan nakal itu harus dibuang sedikit demi sedikit. Kayak apa caranya? Yaitu diikatkan, diingatakan di dalam hati, aku kadada kesah itu nang jar tadi harap sugih alim atau apapun itu mbah sudah sadar itu berarti kehendak kait mencari apa-apa pujian sanjungan nang level pertama merasa kadeda merasa sugih kita yang ngurus diri kita aku kada sugih terus kada harus aku mencari pujian karena sugihku karena aku kada sugih dua level sudah selamat ya Pak. Level pertama aku kada sugih, level kedua napa Bapakku mencari pujian. Apa nah harus ku cari pujian? Aku mencari pujian karena aku sugih lah. Aku jangan ada sugih. Lalu ada mencari pujian. Level ketiga, pujian datang. Nah, ini kan dari orang. Dari orang. Maka orang jujur ngomong, situlah sugih benar ini. Memang banyak harta seorang. Memang banyak duit seorang. Situlah, kolerah motor aja 15 buah. Rumah aja 30 tingkat. Wah situ hebat benar wah ini. Kekuatan hati yang menolak pujian ini. Orang bilang kita sugih, ujar kita kata. Orang bilang kita orang baik, orang terhormat, kita bilang kada. Maka menolaknya hati kita akan pujian, arti menolak tidak membenarkan, arti tidak membenarkan karena sadar memang pujian itu kada ke kita. Ini tuh maksudnya. Nah ini orang dipuji selamat. Selamat dulu. Walaupun dia masih level 1. Level 1. Apa? Dia masih mengurus dirinya. Dirinya nggak punya kelebihan. Dirinya nggak punya apa-apa. Saat dipuji dia tolak. Lain unda. Undanya itu timbul. Lain unda. Level kedua. Kenapa harus mengurus diri? Coba kalau pujian itu julung aja. Panggil kasih sama sekali. Jangan ditolak. Jangan. Kita kalau ke kita menolak. Tapi kalau julung aja panggil kasih. Level 2. Level pertama aja kita tak kipai. Datang pujian, hanya Raja kata hujan. Nah, kipai sudah. Kayak anak level 2. Menolak kadar menerima itu sudah selamat. Itu selamat sudah. Dan itu memang awal-awal penyelamatan terhadap pujian.
Jadi bebinian nang mau situ bungas benar aja senyum apa di hatinya aja ngomong kada bujur ndak kada bungas ndak kada ada kisah bungas di diri unda nih kada ada kisah jadinya santai jadi puji itu karena pujian itu kada haknya itu tapi nya kada nya lain kada di hati tapi nya kada juga membahas kada juga bual kena osnya mungkin tamparnya dia kada bual berani nya tapi nya kada pantas kada berhak. Lalu akhirnya Allah tolongi dengan usaha mujahadahnya itu diangkatkan Tuhan derajatnya, yaitu dilihatkan siapa yang patut dipuji. Maka Allah bukakan foto, melihatlah orang yang patut dipuji. Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib. Marhaban ahlan wa sahlan. Akhirnya pujian itu diserahkannya kepada orang yang patut dipuji. Situlah ini sugih bana semuanya. Dulu dia menolak habis-habisan, sekarang dia mengantarkan pujian itu kepada orang yang patut untuk dipuji. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Situlah ini jar alim benar. Nah kemana lagi kisah? Kemana lagi cerita? Dulu dia lupakan Rasulullah, dia mengesal undak ada patut undak ini nang dibahas undak ada patut. Sekarang antar aja sudah lawan Rasulullah, apa susahnya pujian itu? Julung lawan sidin. Akhirnya pujian itu mengalir seperti air, seperti kenyataan, seperti alami, lari dan menuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang mengira dia senang dengan pujian. Orang mengira dia sombong dengan pujian, namun hatinya siapa tahu dia makin asyik dengan kekasih hatinya. Tapi permulaan dulu, yaitu undak ada patut, sampai kelakuannya pun kada diperlihatkannya di tengah orang banyak, karena jinya undak ada patut, bisa. Kecuali orang nang patut itu datang memberi izin tampayakan undak hanyarnya betampai. Amun nang ampun diri nang patut betampai itu belum menjulung izin inya basam bunyi karena inya kada pantas. Inya mina kada pantas. Jelas dah. Kecuali ada perintah keluarkan undak hanyar. Syekh Salman Al-Madani datang Syekh Abdul Qadir Jilani kedua keluar. Pas datang Rasulullah tampayakan undak hanyar sidin keluar. Lalu masyhurlah beliau. Kenapa jadi masyhur? Karena Rasulullah memang masyhur dulu. Lalu menampayakanlah Syekh Salman akan Rasulullah. Pagi, sore, siang, malam selalu nang ditampayakan itu Rasulullah. Karena sidin seandainya sidin yang menampaikan diri sidin, gak mungkin sidin terima, gak mungkin sidin setuju. Tapi ketika hadrah Rasul datang, tampayakan undak, lebbaik ya Rasul. Nah, ada kita nih apa? Mengaji menampaikan diri, apa? Sembahyang aja di tengah kartak, menampaikan diri. Nang ditampayakan ini diri, harusnya nang ditampayakan ini adalah sidin, bukan kita yang ditampayakan. Mutabaah itu kita makmum sidin imam, itu logika sudah. Ngaran mutabaah isidin imam kita makmum, berarti nang ditampilkan nang diumpati adalah kelakuan sidin. Kan jadi itulah awal-awal dulu membaiki hati. Unda kada ada kisah dan selamanya kada ada kisah. Adapun nang unda tampayakan ini bukan kisah unda. Nah itu nang bujur. Lalu disebutlah inya menampayakan ini nang kisah orang nang ditampai-tampayakannya ini ngarannya tahaddus bin ni'mah. Wa amma bi ni'mati rabbika, bukan ni'matika. Binikmati rabbika, tampayakan nikmat Tuhan. Kada ampun seorang kada, ampun Tuhan yang ditampayakan. Hanyar alam nasrah laka sadrak.
menampayakan diri nah memang berbahaya. Jadi awal bermula edfin wujudak fi ardul khumur. Wa amma dzammu adapun menghina orang fahuwal ghibah wal waqi'ah. Satu ghibah, satu menggaduhi orang, itu hukumnya nyata haram. Adapun memuji bisa jadi larang. Jadi kita nang memuji ini hati-hati juga, mun orangnya ambungan jangan dipuji-puji makin tersalur anunya. Apa salahnya? Nah justru itu mun memuji Nabi kata bapak, nya sidin tambah asik. Memuji wali-wali kenapa kata bapak sidin tambah asik. Nah amun memuji nang urang nang ambungan sidin asik juga, asik bersalah. Makinnya emang hanya raja kata aja. Ini nah, takarakan pesah undana. Mau, unda ini kan bongol. Iya kah? Nang kayak kita nih bang apa jar bagusnya guru? Nah ya nang kayak kita nih bagusnya jangan merasa ada kesah lalu jangan mencari pujian lawan menuntut pujian. Itu aja dulu guyang aja dulu amalkan. Bila ada orang memuji situ inilah menuntut benar. Itu aja. Jangan panjang kesah. Ya tunda ni nyawa ya tuh semalam ini alhamdulillah ini kau menuntut ini ya tuh kau malakan tahajud bangun undahan bongolnya gitu aja. Hati kita nolak, aku kada berhak dipuji. Terus hati ini penasaran siapa sih yang berhak, kan itu jadi sambungannya, siapa sih yang berhak? Yang berhak Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Aku kada berhak, itu jadi dulu amalakan. Akhirnya kan anu berpikir, mun aku kada berhak, siapa yun yang berhak? Aku cari orangnya nih, nang berhak nih siapa? Nyaman ku antarakan pujian nih kepada orang nang berhak itu. Iya kan? Waqad dzakarna hukma hak. Bermula hukum gibah itu sudah disebut, kada boleh. Wal madhu yadkhulu situ afatin. Bermula masalah pujian itu masuk 6 penyakit. Arba'un fil madih wa isnatani fil mamduh. 4 kesalahan bagi orang yang memuji, 2 kesalahan penyakit bagi orang yang dipuji. Fa'ammal madih adapun bermula kesalahan orang nang memuji, fal'ula nang pertama annahu qad yufarritu fayantahi bihi ilal kizbi. Kadang-kadang melampaui batas, ambung banar, maluput juga. Orang kan sembahyang surat 2 rakaat aja kita berantar ribu. Itu dusta ngarannya, ya Allah ada boleh. Itu kelewatan batas nang memujinya harus bujur-bujur. Oleh karena itu Rasulullah pujilah sehabis-habis puji. Batas da'madda'athun nasara fi nabiyyih. Jangan dituhanakan. Kalau saking anak memujinya nih, Rasulullah itu ialah Tuhan. Nah luput kelewatan ngarannya. Amun kurang dari itu kada jadi Tuhan. Puji aja sehabis-habis puji. Basharanna kal bashar fama ajalla qadrahu al-'azim wa awsa'a fadlahu al-'azim. Ayo puji situ. Habis pulpen menulis kada tuntung lagi pujian, silahkan puji. Nah itu ada apa-apa. Amun memuji kawan hadang dulu bujur-bujur. Jangan juga kaliwatan kawan ini kena timbul karena anu hilap penjanak bincul dahi. Hei asal ada anak minta dipuji bang, cuman nang memuji nih kaliwatan juga. Jadi muntung nih dah anu bore. Memuji itu kaliwatan. Situlah inilah menuntut benar wah situlah ini macam-macam pujian. Padahal ini kasihan menuntut sebulan sekali aja. Jangan juga terlalu liwat memuji karena kemasukan penyakit. Nah, karena kemasukan penyakit. Nang memuji nih, nang salah. Adapun memuji wali, memuji para nabi, memuji para rasul, itu memang kada ada batas. Selama batasan itu ada, yaitu Rasulullah paling hebat itu bujur. Karena kalau didustakan, nah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, apalagi 12 Rabiul Awal tadi pas 12 Desember pas bulan 12 pulang. Harinya Senin pulang. Ada kegampangan 12 berarti berapa? 24 leh. Bila 24 pasta sejam. Sejamnya sehari semalam. Kalau Rasulullah itu lahir hari Senin, itulah wafat hari Senin, hijrah hari Senin, karena memang beliau begitu kedudukannya. Kalau Ahad itu milik Allah satu, Rasulullah orang kedua, Isnin. Jadi Sidin itu pasti duduknya di Isnin. Isnin itu dua. Isnin itu bahasa Arab dua. Cuma hari kita Banjarnya hari Senin. Senayan. Senayan Halabiu lawan Senayan Jakarta lain. Enggak ya. Nah itu. Jadi Ahad Isnin. Ya, Ahad itu satu. Yalah Isnin dua. Memang. Rasulullah itu lahir tanggal 12 itu perputaran jam paling tinggi itu 12. Kadang-kadang kau mengalahi 12. Mbah 12 itu bang satu ulang kipai. Enggak putarannya tak. 12 Rabiul Awal bulan 12. Mulai isukan malaikat tuh berjurut bulang-bulik turun sampai jam acara tuntung dan hari matahari kedawani menceleng dapatnya sayap malaikat. Banyak cerita-cerita dari ulama dan habaib yang menyaksikan bahwasanya Maulid 12 itu banyak kejadian-kejadian aneh yang mereka lihat dengan mata batin. Cuma melihat, kita ini kan buta, kata awam melihat. Yang penting dulu mudahan dapat syafaat, itu aja. Untung menang. Syafaat yang penting, biar aja banyak dosa tapi dapat syafaat. Kita ini pulang juara aja dosa. Jakanya bubuhan pelacur tuh germonya, iyalah. Kesian, hendak acara ujar habar ada yang melahirkan. Tuntung acara pulang ujar habar nih, ada pulang yang melahirkan. Ya tentunya beginian bang. Dan Habar bin Habar anaknya beginian juga. Semua kada lain. Aku yakin ini urusan guru. Kada lain. Semua dari awal sampai akhir aku serahkan lawan guru urusan. Kadang ngomong, kadang memberi pendapat, semua serahkan lawan guru. Maka ini semua karamat, kelebihan daripada guru yang mengaturakan. Nasi panjang kada cukup. Kenapa? Karena kada cukup. Insya Allah kena coba-coba pulang 50.000. Cobaan. Bemasaknya bimbai. Supaya nasi itu masak sama, dagingnya bimbai juga. Karena diaturakan lebih bagus. Namun 50.000 ini kada cukup juga lagi. Coba pulang 100. Cobaan. Pokoknya ada nasinya kada masak udah, ada dagingnya paras udah, ada macam-macamnya, jago syukur juga dapat. Nang kada dapat syukur juga hadir, nang kada hadir pang syukur juga kada menentang, syukur terus. Ada jangan menentang, nang kada ketujuh bermaulid teh, bermulut. Masalah memuji Rasul
buka aja Simtud Durar Maulid Al-Habsyi dari awal sampai akhir kada ada madakan Rasulullah itu Tuhan, kada ada kutamuakan itu kada ada kalupang Rasulullah adalah Tuhan, kada dibainya kayak itu juga, berjanjinya kayak itu juga. Ada pernah di kitab Maulid itu namadakan Rasulullah Tuhan. Jadi lalu ada nang kada katuju, jangan mengkol tusakan Rasulullah. Kada ada bujuran nang kada ada. Aku wani bersumpah lawan bubuhan Maulid itu kada ada nang madahkan Rasulullah itu Tuhan. Ada bujuran tak. Kada hati-hati aja. Hati-hati juga kami. Kada ada kalau menuhanakan Nabi Muhammad ada. Hati-hati benar kami, apalagi burdah betajak. Kenapa? Betajak kekuatan. Dak madda'athun nasara fi nabiyihim. Jangan kau samakan Nabi Muhammad dengan orang yang mengatakan Nabi Isa itu Tuhan. Dak madda'athun nasara. Jangan. Kalau Nabi Muhammad puji habis. Nah kita nang memuji dapat pahala, Rasulullahnya benaik. Minta duduk di rumah di manakah mengatakan Rasulullah orangnya bungas pembungasnya kayak ini itu muji jualannya karena duduk kulit sirih putih bagus dan ada kuni berpangau keriput tulang dedak papanya memuji jualannya wujuran kada bisa bahasa Arab bahasa kita. Nah Payantahi bihi ilal kizib, kalau keliwatan itu kena timbul kada jujur memuji orang kok lalu berdusta. Orang 1000 rakaat dipadahkan sembahyang padahal sembayangan 2 rakaat saja, nah berdusta sudah. Kata Khalid bin Ma'dan, man madaha imaman aw ahadan mimma laysa fihi ala ru'usil ashhad ba'athahu Allah yaumal qiyamah yata'affaru bilisanih. Barang siapa memuji seorang imam atau siapapun yang dipujinya, tapi nang dipujinya ini kada bujur. Ya tadi julun memuji 1000 rakaat, padahal ini sembahyang 2 rakaat aja. Maka ala ru'usil ashhad, memujinya di tengah orang banyak pulang, maka nang memuji ini kena ba'athahullah yaumal qiyamah yata'affaru bilisanih, hari kiamat kena ilatnya tuh terjulur-julur panjang. Sakit minta julur minta jangan apa sakit karena ini telah berdusta hakikatnya. Nah ada kita lah Nabi Muhammad kan ada bujuran sidin itu sayyidul anbiya wal mursalin, sidin itu bashar lakal bashar. Wajar asalnya nang kedua annahu qad yadkhuluhu ar-riya fa innahu bil madhi mudhhirun minhu wa qad la yakunu mudmiran lahu wa la mu'taqidan li jami'i ma yaquluhu fa yasiru bihi mura'iyan munafiqa. Yang kedua, kesalahan orang yang memuji biasanya dia memuji itu karena riya, minta dimuliakan, ini jadi memuji tak. Kadang-kadang dia dengan memuji tadi pinanya menjohirakan cinta, padahal hatinya kededek sama sekali punya cinta dan punya ketujuh terhadap apa nang inya ucapakan. Berarti inya memuji ini supaya dipadahkan orang ketujuh ulun, padahal kada ketujuh lawan sidin nih, karena di tengah orang banyak ulun puji ya sidin, ulun memuji ini supaya ulun dipadahkan ketujuh, padahal hati kecil ulun kada ketujuh, jadi supaya dipadahkan ketujuh ulun puji sidin, riya ngarannya. Munafikan karena ulun ni kada cinta lawan sidin, maka ulun tetap memuji, ngarannya memuji ulun tapi ulun kada cinta. Munafikan, muraiyan, munafikan itu penyakit memuji. Al-Thalisah wallahu a'lam bis-shawab. Ke situ dulu. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.